Pak Tarik, tumben nelpon. Ya, halo Pak. Halo Maul, kamu bisa ke rumah saya sekarang nggak? Oh, saya ke rumah Bapak sekarang. Iya, ke rumah saya sekarang. Ada perlu. Hmm. Oh, oke Pak, saya OTW ya sekarang Pak. Oke. Assalamualaikum Pak. Iya Maul, waalaikumsalam. Saya boleh masuk Pak? Iya, masuk aja Maul, kita ngobrol di dalam saja. Terima kasih Pak. Iya. Di sini dulu ya Pak. Iya, silakan. Terima kasih ya Pak. Jadi, kamu udah tahu kan tugas kamu apa? Enggak Pak. Iya Pak. Kalau untuk manipulasi pemungutan suara saya takut Pak. Soalnya bisa ketahuan, kalau ketahuan sih itu penjara Pak. Jadi kamu nggak mau utang-utang kamu saya bayarin? Tapi Pak, Saya dengar kamu nggak lulus SNBP kan? Ya, gimana? Itu nggak tahu saya. Saya baik hati loh kamu. jadi Pak, saya terima tawaran Bapak. Oke, itu kamu ikutin kata saya. Oke Pak. Tahu nggak sih itu kan ada dua calon RT yang bakal menghuni kampung kita, Bu. Hah? Siapa tuh, Bu? Itu loh, Pak Haji Torik sama Pak Aryo, Bu. Oh, si juragan tanah itu? Iya, Bu. Dan kita harus pilih Pak Haji Torik. Loh, kenapa kita harus pilih Pak Haji Torik, Bu? Bagus tuh kalau milih ditorik, kan dia orang kaya. Oh, Jadi bisa iya. bantu rakyat. Bener tuh, kita pilih Pak Haji Torik. Kita dapat sembako loh, Bu. Ibu tahu dari mana sih infonya? Kalau dipimpin sama dia, jalan kita dibangun, gabungan kita dibenerin, belum lagi minggu depan arisan kita dibayarin loh, Bu. Itu, Bu. Kalau gitu besok kita pilih Pak Haji Torik aja. Betul itu, Bu. Sya, gimana hasilnya? Keterima nggak? Enggak, gue cuma beda 2 digit. Terus tolak deh jadinya. Ya, sama sih. Gue juga cuma beda 1 digit. Tuh mau nggak mau kita harus ikut SNBT dong. Ih, nggak mau banget gue. Oh iya, lu mau tau nggak? Kita bisa masuk kuliah tanpa tes. Emang ada? Ada sih, tapi ada syaratnya. Serius? Terus apa tuh? Itu juga. Itu Pak Aryo bukan sih? Iya, Bu. Itu ngapain ya Pak Aryo? Ih, mencurigakan banget. Iya nih. Bisa. Pilih Pak Torik aja, Bu. Iya, tadi kan juga saya pilih Pak Torik. Saya juga pilih Pak Torik. Tegar, saya titip meminta ya, soalnya saya mau ambil kopi. Oke Bu, saya juga titip satu ya Pak. Oke, Pak.
Jadi kamu udah tahu kan tugas kamu apa? Enggak lah gitu. Jadi Pak, kalau untuk manipulasi pemungutan suara saya takut Pak. Soalnya bisa ketahuan, kalau ketahuan sih soal penjara Pak. Jadi kamu nggak mau utang-utang kamu saya bayarin? Tapi Pak, Saya dengar kamu nggak lulus SBP kan? Ya, gimana? Gimana saya? Saya beri hati loh kamu. jadi Pak, saya terima tawaran Bapak. Oke, itu kamu ikutin kata saya. Oke Pak. Jadi gini, saya sini mau bayar saya kemarin. Tumben memang cepat. Oh ini udah lebih? Kamu lagi menang undian? Enggak Bu, saya lagi baik-baik aja kok. Cuma kalau misalkan Ibu mau yang lebih, saya bisa kok. Oh iya, apa syaratnya? Jadi gini Bu,